Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Samādiyeyya pañcasīlaṃ aṭṭhaṅgame sudesitaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na jīvitaṃ ṭhārayopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na ñāṇaṃ ṭhārayopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na rasmiṃ ṭhārayopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Na bhikkhā ṭhārayopi kātuṃ buddhassa kenaci. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Diṭṭhiyānekavasampi samāpanno vināyako. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Saddhammadesanākāle piṭṭhibhāgābhinissitā, puṇṇahassantavākagaṇe mukhaṃ passanti satthuno. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Buddho abbhessakāyopi natthi lohitasuddhanaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me buddhaseṭṭhaṃ me saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me dhammaseṭṭhaṃ me saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Sadā me saṅghaseṭṭhaṃ me saṃsayo natthi sabbadā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ, hotu me āyuvaḍḍhanaṃ, hotu me sukhavaḍḍhanaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upemi me, kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upemi me, kaṅkhā na vijjati. Etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etaṃ saraṇaṃ upemi, mayhi kaṅkā na vijjati, etena saccavajjena pavassantu sattayaraṇaṃ. Yaṃ issita nibbārane adhipati mahāmuni, yathākāma saṃsedane adhipasaṃ dharatu me.